What's up, YouTubers, and welcome to another My Villains Want Injustice. I enjoy making voices up. Anyway, last time we got on to a side story sort of thing that wasn't put into the anime, but might have been put into the manga. I don't know. I have not read that far into the manga. Where we basically see the villains getting their crew together. We meet the muscular guy, forgot his name, I don't care, as we don't really see him that long. And we basically learn what his introduction was, joining the villain's crew. Now, I don't know about you, but I kind of like that story. At least we get to learn a little bit more about the villain's storyline. So, with that out of the way, we're now going to be entering the camp, and we're probably going to play through until Bakugo gets captured. That's my prediction for this video. So without further ado, let's put in our earphones, grab our controller and jump straight into the game. Here we are, guys, we've got our first 5 and already I see 60 and 63 being a video. So already we're not going to be doing much already, but who knows, let's see what 59 gives us and see where we can go from there. ようやく始まったぜ。羽伸ばして個性ぶっ放せる。ワクワクが止まんねえ。暴れさせろ。 Wow. He could not get more enthusiastic. But yeah, it's time to begin an epic villain battle as we face off against Deku. Now we know how this fight's gonna play out, we're gonna lose. But maybe that will be the case this time.さあ、始めよう。俺は見晴らしのいいところを探して辺りをうろついていた。潰しがいのあるやつを探すためだ。そしたらなんだ、資料になかった顔がいるじゃねえか。センスのいい帽子の子供だ。強そうには見えねえが、まあ景気づけに一杯血を見せてもらおうか。叩き潰そうとしたが、寸でのところで横槍が入っちまった。こいつ、早かったな。少しは遊べそうだ。なんだなんだ、生きのいいのが来たな。大丈夫だよ、ゴータ君。必ず助けるから。必ず助けるってさすがヒーロー志望者って感じだな。そういうやつを叩き潰すのがまた楽しいんだ。レディークラッシュ。いっぱいやらせろよ。緑屋ってやつだろ、お前。ちょうどいい。お前は率先して殺しとけってお達しだ。じっくり痛むってやったら血を見せろ。血を見せろ。いけ、あ、いけねえ。そうそう、知ってたら教えてくれよ。爆豪ってガキはどこに。一応仕事はしなくちゃよ。見せろ。こっちゃ、なんてね。いけ、お待ちから。まだだ。血を見せろ。まだだ。この速さ。まだだ。よっと。強いぞ。なんてね。何に？あっきたりで。いざぶってやっから。いざぶってやっから。まだだ。かみしめ。まだだ。跳ね飛ばす。まだだ。跳ね飛ばす。まだだ。強力か。なんてね。でかって。なんてね。跳ね飛ばす。負けは負けか。I thought we both were gonna fall off the edge then. 最高じゃねえか。
I learned something new about this character. If you want his muscles to appear quicker, you have to hold down triangle. I thought it was just constantly press. Excellent! New stories!全てが終わった後、マスキュラは逮捕。アジトに帰ってくることはありませんでした。まさか、あの血狂いマスキュラがパワー負けするとは。His villain name is Muscular. I like that actually. It makes a lot of sense.喜べリスナー。さあよ、開闢行動隊による作戦が開始。本当に彼らのみで大丈夫でしょうか。さあ始めよう。 New game, new rules。本当に彼らのみで大丈夫でしょうか。うん、俺の出る幕じゃない。ゲームが変わったんだ。開闢行動隊、奴らは成功しても失敗してもいい。そこに来たっていう事実がヒーローを脅かす。奴らの強さは本物だ。向いてる方向はバラバラだが、頼れる仲間さ。ルールでがんじがらめの社会、抑圧されてんのはこっちだけじゃない。成功を願ってるよ。 Well, that was short. I don't think that really gave us much info to go on. All it told us is that you trust them. さて、作戦の成功にはプロの足止めは必須。ドワイス、あれをやるぞ。 Alright, so we're gonna use the blue flame guy against Eraserhead. さあ、始めよう。俺はプロヒーローの足止めに向かった。とはいえ、奴らに構ってる暇はない。用もないしな。行くのはトゥワイスに増やしてもらった俺だ。心配が先に立ったか、イレイザーヘッド。まずいな。邪魔はよしてくれよ、プロヒーロー。用があるのはお前らじゃない。邪魔はよしてくれよ。邪魔はお前だろ。レディー、さっそくしよう。どうだ。なあ、爆炎だ。あっちじゃ済まない。引くかよ。あっちじゃ手休めとけよ。イレイザー、イレイザー、そう対処する。短め、想定済みだ。ぜえな。それ、これなの。燃えろ。避けないと死ぬぞ。これなの。死に落ちろ。引くかよ。お前いらねえや。てめえは俺に伏せる。お前いらねえや。全部危ないか。てえな。うせえな。侮るなよ。うせえんだよ。出しようか。うっ。くさかしい。逃げ惑え。引くかよ。黒焦げになりな。引くかよ。逃げ惑え。ゼロだな。てめえな。
しねえよ。面倒だな。焦ってるのかよ。Hopefully this will end it. オス、お前いらねえ。どうせに隠れ。炎か、引くかよ。黒焦げになりな。逃げ惑えよ。いらねえな。スキーパーテスト。まあ見てろ。黒焦げになりな。Oh, he burned him. It was getting a bit close. It was a bit too close for my love. プロヒーローの直れだな。SDE. So my technique was sloppy. I am not doing so well this time around. Alright, you're still alright.I'm not doing so well this time. 終わりだ。流行ったな。見てるぞ。出ねえよ。ダメージが。そろそろダメだな。なあ、ヒーロー。生徒が大事か。守りきれるといいな。また会おうぜ。トゥワイスが言うには。俺がやられたらしい。もうか。弱えな俺。イレイザーヘッド。さすがに雄英の教師を務めるだけはあるよ。だが計画通りだ。Yes. I think that's one of the most difficult fights I've had in this game. Anyway.燃える木々、聞こえる悲鳴、林間合宿楽しいです。あれは可愛い女の子。お友達になりましょう。 What? Okay, here comes the creepy factor. さあ、始めよう。可愛い女の子たちを見つけました。ナイフの攻撃はかわされてしまったので、このチューチューできる機械でまずはお二人の血をいただくことにしました。ツユちゃん危ない。お茶子ちゃん先に逃げて。ツユちゃん、ツユちゃん可愛いね。刺すね。可愛いね、つゆちゃん。あなた誰？やめて。レディークラッシュ。かわいい。つゆちゃん、つゆちゃん、かわいい呼び方。私もそう呼ぶね。行くわ。いや、やめて。そう呼んでほしいのはお友達になりたい人だけなの。じゃあ私もお友達ね。やったー、キルト。避けちゃダメです、うん、たくさん刺さる。こっちよ、サポート。やめよ、行くわ。あっ、なんよ、キル。下から蹴る蹴る。なんよ、チューチューと。避けちゃダメです。たくさん刺さるべきです。なんよ、いや、やっぱかわいいね。やっつけます。正気をつかまえろ。なれろ、行くわ。あーげろ。なれろ、下から行くわ。やっろ。なれろ、血の香り、チューチューと。避けちゃダメです。やるわね。刺さるべき。さっきろー。こっちよ、全方位強めてくわ。ひろー、行くわ。さいなら。 You're being up by yourself. Love that. これで友達ね。Wow, my technique's better with her. Excellent!
出てるね、お友達のつゆちゃん。かわいいね。ちって私大好きだよ。つゆちゃんから離れて。カウヘッドマーシャルアーツ。うちゃこちゃん、私と同じ匂いがする。好きな人がいますよね。その人見たくなりたいって思ってますよね。わかるんです、乙女だもん。うららかさん、ミドリアちゃん、みんな。たくさんの人たちに殺されるのは嫌なので、お茶子ちゃんの血をもらった私は逃げることにしました。最後に見た男の子、ボロボロで血の香りがしてかっこよかったです。さあ、楽しいショーの始まりだ。種も仕掛けもございません。あるのは俺の個性のみ。行くぜ。ワン、ツー。 Yeah, she used English. One, two, instead of each, me. I might butcher the Japanese, but I don't care. I'm learning. さあ、始めよう。とりあえず無事でよかった。そうだ、一緒に来て。僕ら今カッツァンの護衛をしつつ施設に向かってるんだ。爆豪ちゃんを護衛。その爆豪ちゃんはどこにいるの？彼なら俺のマジックでもらっちゃったよ。こいつはもっと輝ける舞台へ俺たちが連れていく。俺のマジックは大成功。やつらの表情たまらないな。エンターテイナー冥利に尽きるってもんだぜ。開闢行動隊、目標回収達成だ。短い間だったがこれにて幕引き。予定通りこの通信後5分以内に回収地点へ向かえ。意外と大したことないな、ヒーローか。飛んで追ってきてるだと。どうやら目標回収を達成したようです。早いですね。私も回収地点へ向かうとしましょう。 You guess, but we're gonna take you down now. さあ、始めよう。回収地点へたどり着いた私ですが、まだ全然集まっていないようです。しかし今日はいい日です。お友達ができましたし、気になる男の子もいたのです。気になるあの男の子、血だらけでボロボロでした。また会いたいです。その時です、空からあの男の子が降ってきたのです。やっぱり今日はいい日です。あれはさっきの緑やイズクくん。これはチャンスです。千載一遇です。仲良しになりましょう。もっともっとかっこよくしてあげます。トガです、イズクくん。レディークラッシュ。はじめまして。刺すだけじゃないです。届け。よけちゃダメです。僕の番だ。攻めろ一手を。もう頼んだよ。燃やして。この勢いで何に血の顔チューチューって。これなら邪魔するぞ。ダメだ。頼んだよ。いいのか、表現。つなげ。血の香りっていいよね。切り刻むね。血出てる。させるよ。まだ投げます。それ。
まだだ。エチ入れてる。出さないだろ。燃やし尽くす。そんな手がまだだ。確実に。正解だ。ここからが勝負だ。まだだ。ください。まだだ。投げます。それ。血出てるね。よっと。よっと。頼むよ。かかし尽くす。こちらから頼むよ。応援だ。邪魔する。まだだ。頼むよ。かかってこい。行け。許さないやつ。I'm getting so many trophies. 血出てた方がかっこいいよ。So I barely have any technique. Are you serious? Yeah, technique. It was trying not to get hit so hard. さっき思ったんですけど、もっと血出てた方がもっとかっこいいよ、伊豆子くん。合図から5分経ちました。行きますよ、ダビ。ごめんね、伊豆子くん。またね。俺たち海白行動隊はこうして逃走に成功した。最後の最後でコンプレスが妙なレーザーに撃たれたが、回収対象は依然手の中、問題なしだ。マスキュラーをはじめこちらの何人かがやられたが、アドバンテージはこちらにある。虚ろにまみれた英雄たちは確実に地に落ち、超人社会に軋轢が生じるだろう。俺たちの完全勝利だ。And that's it for this video, guys. Mission accomplished. They have got Bakugo. So next time, guys, we will be heading off into the part of the story where the heroes find the villain's base and try and rescue Bakugo, as well as Bakugo trying to blow everyone up as usual. No surprises there. So that's it for this video, guys. I think we're going to have to start practicing with these villains again, because it looks like I'm starting to lose my edge fighting as a villain. So until next time, guys, this is me, signing out. Bye-bye.